Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, jumpa lagi dengan kami Ramuan Desa. Teman-teman milenial dan Bapak Ibu, pada kesempatan kali ini kami akan membuat sebuah herbal yang ampuh untuk menghilangkan atau meredakan batuk berdahak. Namun sebelum lebih jauh, saya ingatkan kembali, yuk jangan lupa subscribe dan like. Mari dukung channel kesehatan ini supaya bisa memberikan informasi kesehatan menarik lainnya. Batuk berdahak merupakan salah satu masalah kesehatan yang tak hanya bikin jengkel, tetapi juga membuat tubuh merasa tidak nyaman. Ketika batuk telah menyerang, ini sangat memungkinkan tubuh jadi lebih meriang dan dibarengi dengan masalah flu atau pilek. Masalah kesehatan batuk sendiri bisa disebabkan oleh banyak hal, mulai dari mengkonsumsi makanan berlemak, terkena polusi udara, serta debu, dan masih banyak lagi hal penyebab lainnya. Mengenai batuk sendiri, untuk mengobatinya kita tidak harus meminum obat yang mengandung bahan kimia. Batuk juga bisa diobati dengan manfaat bahan alami. Bagaimana caranya? Simak terus video ini sampai selesai. Bahan yang perlu disiapkan: 1 sendok gula, jahe cukup setengah ruas, dan jeruk nipis. Caranya bagaimana? Iris kecil-kecil jahenya, setelah itu siapkan 2 gelas air, tuangkan ke dalam panci. Setelah itu masukkan irisan jahe dan gulanya. Rebus sampai airnya tersisa menjadi 1 gelas. Setelah mendidih, diamkan sebentar. Setelah agak dingin, saring ke dalam gelas. Dan peras setengah jeruk nipis saja ke dalam gelas ini. Herbal ini sudah siap untuk dikonsumsi. Jika Anda rutin mengkonsumsi herbal ini 3 kali sehari, maka dalam waktu 2 hari batuk berdahak Anda akan segera reda. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat dan menambah wawasan baru bagi Anda, khususnya yang sedang menderita batuk berdahak. Jangan lupa tonton juga video lainnya di channel Ramuan Desa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.